สวัสดีค่ะ Welcome to Topic 7 Gastronomy Tourism in Unit of Impact of Gastronomy Tourism. In this part, you will learn about the positive and negative social and cultural impact from gastronomy tourism. As you know, popular gastronomy tourism activity probably create a lot of effect on social and cultural segment. Let's go see what impact are. Positive impacts. Culture understanding. One of the best way to learn and understand other culture is through food, because food and their flavor can represent the cultural development throughout history, based on local environment, historic trade, and settlement. There are many stories behind food that tourists can learn. Tourists would enjoy gastronomy tourism activities such as how to cook unique food and been told the stories behind, for example, the meaning of food. This would make them more understand the particular culture. Preservation and revitalization of culture. Not just how to cook, but also the ingredients and how to get each ingredients to compose authentic dishes. Tourists will see the local wisdom and traditional ways from gathering food to produce finished product. This can be one of important ways to preserve traditional culture and local wisdom. Some activities like gathering coconut juice to make coconut sugar is one of the activities that is used to demonstrate to attract tourists. Moreover, there are some tourist destinations that collect many tourism activities, especially variety of food in one place, such as floating market. This can help to revive food culture, to demonstrate to tourists and support economic impacts to the local communities. Local people would need to develop and add value in their product, as well as food and innovation to support tourist demand. Gastronomy tourism also help to transfer the cultural knowledge from old generation to their offspring or younger generation. Many food shops have carried on their parents' recipes with continuously expand family businesses. These are mostly seen on Old Town area. คนรุ่นใหม่กลับมาสู่ชุมชนกลับไปที่บ้านเกิดแล้วก็สิ่งแวดล้อมก็สามารถจะทำให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยชุมชน Support social and religious practices and celebrations. Importantly, gastronomy tourism activities also support social and religious practices and celebrations, because food is the heart of many activities in many occasions. People would do gastronomy tourism activities like food offering to the monks for religious practices, and tasting and cooking food together for social pleasure. Negative impacts. Gastronomy tourism activities create a lot of positive effect in economic, social, and cultural side. For example, creating income to local people and supporting the standard of living. To create these advantages, local communities or business owners may need to provide conveniences for tourists to attract their spending. Losing authenticity. Therefore, some adaptations, such as setting new tourism destinations, would be done to provide tourist product and services with convenience and accessibility. Some authenticity would be changed. Conflicts and dissatisfaction. In addition, in some gastronomy tourism activities, it might generate social problems, such as setting food stalls on footpath, so the pedestrians need to walk on the road as a result. This can cause traffic problems and accidents and problems with locals. แต่เรามีมาตรการด้านความปลอดภัยให้ก็คือเราจะตั้งกลวยแล้วก็มีกระบองไฟนะคะหรือแผงเหล็ก
ให้ผู้ค้าเดินได้อย่างสะดวกสบายแล้วกั้นช่องจราจรไป1ช่องนะคะสำหรับถนนเยาวราชทางด้านฝั่งซ้ายนะคะเพื่อที่จะให้ประชาชนเดินได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มีการร่วมกันระหว่างภาครัฐด้วยกันนะคะก็คือตำรวจทหารในพื้นที่นะคะมีการปล่อยแถวนะคะที่ตรงช่วงโรงแรมไชน่าทาวน์นะคะระหว่างตำรวจทหารเจ้าหน้าที่เทศกิจแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดซึ่งต้องดูแลด้านความสะอาดส่วนเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจก็ดูแลทางด้านความปลอดภัยนะคะวัตถุระเบิดวัตถุต้องสงสัยนะคะก็ร่วมกันเดินตรวจตาทุกคืนนะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีกล้อง CCTV นะคะจำนวน64กล้องนะคะเราในพื้นที่สตรีทฟู้ดเรานะคะอยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบของ2 สน.นะคะคือสน.พระพาชัย2และสน.จักรวรรดินะคะเราได้มีการจัดระเบียบนะคะระหว่างตำรวจกับเทศกิจของเรานะคะผู้ค้าเนี่ยจะตั้งร้านค้าแล้วก็โต๊ะอาหารบนฟุตบาทนะคะแล้วก็ผู้บริโภคที่เดินเลือกซื้ออาหารก็เดินบนทางเท้าเพราะนั้นเราก็จัดเป็นระเบียบแล้วนะคะแล้วก็มีความปลอดภัยด้วยนะคะก็คือมีแผงเหล็กกระบองไฟนะคะป่วยตั้งไว้นะคะป้องกันนะคะก็ด้านความปลอดภัยนี้ไม่เคยมีไม่เป็นศูนย์นะคะคือไม่เคยมีข่าวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมีจุดที่จะแจ้งที่จอดรถนะคะไม่ให้รถลาสาธารณะเนี่ยมาจอดที่สเปซสปะในพื้นที่นะคะเพื่อว่าป้องกันการจราจรที่แออัดคับคั่งนะคะ